Jesus. Abangemva abazali. Abanga bulalekile. Hallelujah. Abangengcile. Hallelujah. Abangenabubele. Abangenagazi. Abatyhofu. Abangenakuziyisa. Jesus. Izibhoxa. Abangenakuthanda kulunga. Jesus. Abatyiwe wele ikhatyi. Abathandi bezilonda. Jesus. Kunokuba bathande uThixo. Hallelujah bazalwane. Amen. Ilizwi lethu lanamhlanje liye landifikela kuloo ndawo. Hallelujah. Ngoba kwixesha esiphila kulo sibona abantu bezininzi bangabakaThixo. Hallelujah. Kodwa imisebenzi ayibalaleli. God. Ubona abantu kwixesha esiphila kulo ngabathandi bemali. Hallelujah. Abantu abazithandayo kodwa abantu banoThixo. Ufuna uzibuza ube nombuzo lo muntu uyakholwa ukholwa ningathanga lithethi igama lokhu ngiyakholwa because ayihambelani la nto ayithethayo. Izibhoji izibhojabhoja abantu abangathandi bantu abatholwayo irhatshi siyabona ngilapha elizweni ngoba uyazuthi ngoku nento apha umuntu sozeza sowubhujelwe ngumntu uyomcela uba ndibhujelwe kodwa uyayazi uba bemele uba kuhlangene apha. UThixo bethu nabazalwane uzihlile uzive ngokwakhe kulaa ndawo yamasirayeli. Yakhumbula uThixo amasirayeli wawayekela ethathe itya yakhe ayoshiya kumafilisti. UThixo wawabetha amasirayeli. Sisibetho esi uThixo asenzela sona ngoba nezinto zenzekayo wake wagwapha umama areyiphe umntana wakwayiva ezo nto zizinto uThixo uyasibetha uThixo ngoba thina sizibiza singabantwana bakaThixo but into zenza azifani nazo. Make sitshintsheni ke bazalwane. Ndiyacela ukuthi make sibe ngabantwana bakaThixo make siguqukeni. Hallelujah. Inhliziyo lethi ingxaki apha emntwini ngoba umntu ungambona emhle nantsi ingxaki inhliziyo sithi inhliziyo nakele igcwele amabuzi. Hallelujah. Athi umntu noba uyahamba umbona ufanelekile kodwa ngaphakathi make sitshintsheni inhliziyo zitho nje mna ndonakele ndingashiyeke phofu ekhaya ke mna but kangangoba ngehlobo elendixelayo elina soze ndibe naxolo mna nabantu basekhaya mnyeke phofu mnyalona nje ndikhala ngaye apha kangangoba kulo nyaka uphele sowume emapoliseni sowume esikhona akho abasingayanga khona nangoku nditho kwamanje ndiyacela into eyi-one apha kuyo ingaske ndindimamele because uba ke kwenzeka oyi-one ingxaki uzandibulele ngabomi because nalo watshayiswayo ndamtshayisisa ngabomi bani. Jesus. Ndiyamcela kuThixo nalapha phantsi kweli lizwi ke lithetha kamnandi apha lithi ufike ixesha lokugqibela. Ixesha lokugqibela zonke into eziqhubekayo lixesha lokugqibela. Simane sibuza uba uphi nomgwebo asiwuboni nomgwebo sowufikile nguwo lo mgwebo uthi uyasigweba qha siboni make sithinjeni sihlaleni sixele laa mlwelo wahlala ebhedesane walindela ukuza kwayesu walinda umntana omntu wahlala nathi masihlaleni apha siya kuba singena siphuma nalapho siyakhona sifike ngxaki akwaba ngokwengxaki akho ndawo ilungileyo. Yabona ndifike apha kubi ndishiye emaxhoseni kubi akho nto imnandi ngoba uThixo uyalithatha bathi ilizwi lakho uyalibona uba asikwazanga ulisebenzisa ngoku ufuna usiphatha ngokwakhe ibe nguyo lilawulayo thina sikwazanga ulilawula ngoba uThixo usithembisile wathi asisoza swi asingoku asenza ntoni asimlandeli siyamlandela ngemilebe emilo but imisebenzi yethu yasikhanyela nam tata tizikwenzani Jesus. Usithwele kwathi kwabalapha Usithwele waze wabalapha.